Lo orang cepet-cepet ah, tanda tangan kowe. Lo hari ini harus tanda tangan kowe. Lu tanda tangan kagak nih? Gua nggak mau tahu dah, lu harus tanda tangan. Udah awas gue gembat nih. Lu tanda tangan kagak nih? Lawan tuh. Ikan hiu makan tomat. Lu pulang dah daripada ntar gua babat. Aduh. Waduh, si Juki nyungsep. Aduh, canteng gua kabul. Aduh, yang ini kalah, yang itu kabul. Ampun anak muda, ampun nggak lagi dah, nggak lagi ampun anak muda. Aduh. Web punya centeng nih, nggak ada yang becus. Yang nok kalah, yang ini kabur. Weh nyari kayak gimana lagi nih? Waduh, kan begitu, Pe. Si Rimannya no, tembelean. Dia kabur, kalau dia nggak kabur mah kita lawan lagi. Jepan lu jadi nyalain gua lu. Gua mah kabur juga ngambil golok satu lagi. Ye. Golok di pinggang lu sih dicariin. Ini mah tumpul, yang nomor gua asa. Ukuran itu bocah putus mau gua palanya. Dah, alasan aja lu mah. Bilangnya udah tembele lu, kalah sama si Rombe. Cie. Alah, lu orang pada nggak kerja, lu pada nggak becus. Pengen gaji lu gede, lu makan gaji buta. Ih, jangan begitu, Pe. Kita juga lawannya udah mati-matian, penyungsep-nyungsep, tuh lawan anak bocah. No, si Rimannya sih no kabur. Ji, pan lu jadi nyalain gua lagi ayah. Udah lu mah tenang aja. No, ntar gua panggilin temen gua, juara kampung dia mah. Jago, ukurannya glupak tuh bocah tuh. Hah? Lu punya jualan lagi? Lu ajak kembali. Udah, empe mah nang diem-diem aja di situ. Udah, pokoknya mah tenang aja. Ntar kita bawa ini jawara temen kita. Pokoknya mah tuh bocah hari ini ngeduprak udah. Udah jangan lama-lama, lu panggil tuh orang, lu punya temen. Masalah manggil mah gampang, Pe. Yang penting mah nih ininya. Masalah ini mah gampang sama we. Lu panggil lu punya temen, cepet-cepet suruh kemali. Ji, kalau udah ada mah jangan ada-ada ya, Pe. Kasihin dong. Lu orang gak percaya sama we. Belum kerja lu udah minta duit. Aduh. Tuh. Buat lo. Nah, kalau begini gua demen nih, Pe nih. Udah Juk, kemon. Sama duit lu cepet lu centeng. Rasa lu centeng mata duitan lu. Woi, apa lu? Astagfirullahaladzim. Cang Idin ini mah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Maaf Cang Idin. Aduh, Cang Idin, ngapain ngintilin saya ya? Aduh, lu mah beng. Gua main pukul-pukul aja. Gua nyari-nyariin lu. Cih, mau nyariin kenapa? Aduh, gawat. Ini mah beng, gawat. Gawat. Ayo. Mana nih? Gua ajak ke sono lu. Gawat ini mah. Iya. Duduk sini dah. Ini gawat, gawat mulu, gawat kenapa, Cang? Udah ntar gua omongin gua. Ini Cang, nyariin kita kenapa? Gawat-gawat. Mau kita mau diapain? Itu, Encang dapat denger-denger. Oh, Baba Longsi nyariin lu. nyariin. Iya. Dia mau manggil jawara katanya. Cik, kemarin juaranya kekeok sama Kagak kita. senang, kagak senang sama lu. Oh. Baba Longseng. Ya kudu lu kudu hati-hati. Jawa kabar-kabarnya mah jawara dari aduh dari Kulon katanya mah. Mungkin dia nggak seneng, Cang. Kemarin anak bocah kambingnya diambil sama dia. Iya, makanya lu kudu hati-hati. Aduh, alhamdulillah ini, Cang. Makasih lah udah dibilangin. Iya, Beng. Encang mah cuman mesen lu doang, ya. Hati-hati. Gua nggak usah lama-lama di sini. Ada urusan lagi yang gua harus kerjain, ya. Ya udah, begitu mah Cang dah ya. Ya. Tangan dulu kita. Aduh. Udah hati-hati, Cang. Bismillahirrahmanirrahim. Bang! Bang Rombeng! Ya, Pak, ada apa? Kenapa, Pok? Ini Bang, ada yang Aye mau omongin. Oh, ada yang udah omongin. Ya udah, Pok, kita duduk situ aja dah ya. Ya. Udah, kita ini aja pinggir sawah. Ada kenapa, Pok? Ini Bang, saya mau nganterin ini, punya abang ketinggalan. Iya ini, Pok, cincin kita. Saya makasih jasa ini, udah dianterin. Udah ya Bang, saya cuma nganterin cincin doang. Abang baik-baik ya. Pok, Bang, Pok Saro. Bang Rombeng. Bye-bye ya, Pok. Iya Bang Rombeng, Bang Rombeng juga bye-bye ya. Nah, loh, kecandek nih dia nih. Ini dia nih gurunya si Rombeng nih. Lu mau apa emang kalau gua guru si Rombeng? Lu kasih tahu nggak lu sekarang si Rombeng di mana ini? Jangan sampai gua papras jenggot lu. Banyak bacot lu, mau apa lu nanyain si Rombeng? Kalau lu berani, nih langkai gurunya si Rombeng. Waduh, songong juga nih aki-aki. Lu orang kalah mulu. Gua sampai ketinggian. Maaf ya, maaf ya, maaf ya. Bangunin gua. Aduh, Bapak Longseng. Aduh, Aduh, aduh. Os, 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 os. Lu pahit centeng lu, libut dari kemarin kalah mulu lu. Lu makan gaji buta lu. Lu pe tembelan amat punya centeng. Aduh. Kenapa sih, Mi? Bang Babat nih. Ji, kan gua ditangkis. Sir, gua ditangkis lagi. Dede, dari kemarin lu ngomong ditangkis mulu. Minggir lah, gue yang ngadepin. Minggir lu. Taruh lilin di atas pasir. Kenalin nih, Nasir. Beli boni di Polulu. Berani lu. Banyak bacot lu. Aduh. Begitu doang kemampuan lu, ngotor-ngotorin tangan gua ayam. Awas nih udah gue yang lawan nih gantian nih. Wah lu, orang udah ngejepray lu baru mau maju. Ye, baru gue mau ngeluarin golok setan gue nih. Wah, sama lu gak tembele lah. Woi. Naik ompreng ke kemeri. Nih si Rombeng lu lagi cari-cari. Nah, ini orangnya nih yang lagi gue cari nih. Wah, ceng-ceng nih orangnya nih yang gua suruh lu pukulin nih. Oh, jadi lu orangnya si Rombeng. Ini si jawara yang dipelonco. Awas, Sir. Gua benahin lu nih. Bangunin tuh guru lu yang tembelean. Beli. Beraninya sama kaki lu. Nih, berani sama gua, si Rombeng. Woi, sini lu. Sini lu, Cang. Iya. Aduh. Aduh, cincin gua kalah. Lu maju cinteng. Lu lagi aja lu Nah, ngomong. maju lu. Aduh, centeng gua kalah lagi, kalah lagi. Lu maju centeng. Awas mau nih. As lu, gue yang ngadepin. Dia berdua boleh kalah, tapi gua nih si Nasir nggak bakal kalah. Udah canteng gua pada kalah itu. Bertiga. Udah lu maju canteng. Buset, pada nyungsep. Aduh. Aduh, canteng gua kabur nih. Gua harus gimana nih? Ini lo, Aduh. Pe, ubel-ubel lo, Pe, lo. Udah. Pemeras rakyat dasar lo. Kemarin udah minta ampun-ampun lo. Jangan dipukul gua. Halo. Canteng.